Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Marhay na malipot-lipot pero nagtataga init-init na po na Martes. Ansa mo yang pagrespetar giraray sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom na sa paghampang takaining kaaldawon amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Special mention sa satuyang amiga sa familia kan DCGB o kaya ang familia po kan DCGB nagpapaabot nin pagbabate sa satuyang kapartner man sa lado kan salud, sa lado kan satuyang health Every time na igo po kaito nin mga pangangaipo medical ang istasyon sa paagikan mga aktibidades medical mission sa Sinibapa. Ayaon po, happy birthday Doc Ofelia Samarsi. Yan, Doc Ofel. Happy birthday po sa imo hali sa bilog na hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang radio station DZGB AM asin ang samuya mga FM stations 97.1 OK FM buda ang WGB FM duman sa siyudad Cantabaco. Happy birthday Doc Ofel hali man sa kuya personalmente tuyang amiga yan. Good morning sa familia buda kay Doc Julie C. Good morning. Happy birthday, Doc Ofel, miyembro na siya ng dual citizen. Yan. Dual citizenship. Sarong Filipina, sarong senior. May discount ka na, Doc Ofel, 20%. Doc Ofel, happy 60th birthday po sa imo, ha? And good morning man kay Doc Julie C. sa imong mahal na esposo. Sa gabos man na nagkukumpleanyo, happy birthday! Sagkod kitang alas 10:30, Tingog Kanbanwaan. Sige daw tabi mga taga-Legazpi. Sana yaon man kamo dyan sa manlain-lain na lugares po sa Rawis. Good morning sa Bugtong, sa Gugon, Lakandula, Dinagaan, marhay na aga tabi sa pamilya ni Boboy na Mendoza. Long time no here kay Boboy na Mendoza. Good morning tabi sa imo, ha? Kay Sir Marlo Lanuza, diyan sa tuyang barkada sa November Bravo, India. Good morning tabi, Sir Marlo. Buda sa staff kan NBI Legazpi. Maray na aga sa gabos na yaon man dyan sa Victory, Kapitan Joy, Manay Selma, sa Binanwahan, and siyempre dyan po sa may patula-tula. Yan. Sa Bitano, maray na aga man. Kumusta tabi kay Madam Bet Cost? Ay, Madam Bet, Sus Mario Sepopo. Nalingawan ko kang Sabado. Kan Sabado di ako nakapasiring diyan sa Indo sa Bet sa Indo Madam Bet sa Costa Enterprises ta. Sige so uran-uran nya ko mahuruhigda mo na ako. Nagbumotorsiklo man sa nakita baya. Aw kan sukaturog ko perte ta so uran-uran malipot-lipot. Madam Bet, good morning tabi. Diyan sa Costa Enterprises. Mabuhay ka mo dyan. Sentrong-sentro yan kan Legazpi, ha? Ay, mga generator sets dyan, mga mandain-lain, ha? Mga foams, gamit sa harong. Yaon po dyan, mga linoleum, mga piyesa sa mga generators, grass cutters, yaon dyan tabi, Good morning, Madam Bet, ha?
Es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Katuwang ko dyan sa luwas, si Kumparing Jim, Pading Jomar, buda si Kumparing Al, Me gusta, si Ans Galero, me gusta. si Luens Pahingalo muna, sa Manibela, Henry De Boy Matan, sa muyang piloto. Co-pilot ko niyan, the man from Poland, Dion Napolis. Newsroom, siyempre, nagmo-monitor News Direct Edwin, buda News Manager Mar. Sa IT, si Arven, buda si Richard. Sinda po ang enkargado dyan na sa broadcast na nahihiling nindo sa internet. At sabay po ang DCGB, nasa AM radio, AM band, Bilog na Bicol, wakawak kita dyan sa radyo. And sa internet, sa DZGB News Online, buda sa YouTube. Worldwide yan. Full high definition digital broadcast yan. Good morning from the Philippines. Diyan sa gabos na nakaantabay tabi sa DCGB News Online buda sa YouTube. Pakishare na lang po tabi. Ako man po si Pio Fernandez sa kuyang numero 0961-759-0888 at 0961-759-0888 sa Smart, and then sa Globe 0926-0156-020. Yan. Marhay na aga, kumpadreng June Pitero. Diyan po sa Lapu-Lapu. Budagabos na mga taga Lapu-Lapu. Nalingawan ko lang sa rutang barkada na nasa batang ko dyan sa Dapdap. Ika ngaya, Papa Pio, pigo para bati mo sana si Padimong June na Pitero. Ako ngaya para antabay man. Nalingawan ko lang sa pangaran. Tabi, o sige, sa gabos na dyan tabi sa Lapu-Lapu, kay Kapitan sa Lapi, maray na aga tabi sa imo. Buda kay Sir Popoy na Balmes sa familia man dyan. Good morning sa JRB Calibration Center tabi, ha? And sa Lapu-Lapu. Sabi ni kumpadreng Juna Pitero, condolence da tabi sa familia Aike, RIP boss, sabi ni Juna Pitero. Iyo tabi kagawad Jun, kumpadre. In fact, so nakaburol siya dyan ngunyan si V. Pariel sa St. Peter's sa Bugtong, tabi sa room 101 tabi. Sabi sa agaan lubong, ayun tentative, alauna nin hapon, ang misa dyan sa Laugkaan Bicol Memorial Park. And then diretso na po so paglubong kay VP Ariel. Sige tabi, ha? O di, yan, pwede man kamo dyan sa sakuya pong Facebook account, sa Messenger, hanapon lang nindo Pio Fernandez, or dyan sa chat box po kan DZGB News Online. Good morning kay Mayor Vic na Perete dyan sa Daraga, buda kay BC Alcalde John G. Hausian, sa staff bilog man na sanggunian pang bayan kan Daraga tabi, maray na aga tabi sa Indo, ha? Sir Ato Lim sa Daraga, Sir Ato sa tuyang barkada sa Petron Tapgas Gasul. Good morning tabi sa Indo sa mga taga Petron Tapgas Gasul. Ingat lang po, ha, mga men and women, mga boys dyan sa Tapgas, Petron Tapgas Gasul. Ingat kayo dyan. Tabi, good morning. Salamat sa padago sa pag-antabay sa DCGB. Doc Philip Roa, magandang umaga, Doc Philip. Buda sa familia. Magandang umaga, Doc Philip. Kumusta na po? Saro man ini sa mga talagang sabi na nga ni specialista, bihasa po sa pagabot sa mga helang sa dungo, talinga, alunan. Yan. The best dyan, Doc Philip. Dyan po kamo, Doc Philip Roa. Diyan sa May Esteves. Sige, bueno, diretso na muna kita kan mga istorya. Good morning dyan sa mga taga Catanduanes. Diyan po sa Catanduanes, kay Gobernador Boboy, maray na aga, buda dyan sa mga kababayan ko sa Karamuran. Si Vilain, good morning tabi sa mo, Vilain, ha? Maray na aga dyan sa Karamuran. Siyempre sa kuyang mother na umutan na nanay, mama, si Mama Unding, dyan sa Eastern Cavinitan, Vera, Catanduanes. Good morning, tabi, Mama. Mama Unding, kumusta na kamo dyan, tabi, sa Verac, ha? Sige, mga bareta mo na kita dyan sa luwas. Isihon ta daw, ang dagdag na impormasyon ni Compadre Ngal,
Kumpadre Al, Bungkaras, good morning tabi. Yes, good morning Tabi. Pwede para uma naman ang saro sa mga tututukan kan ako Bicol Party List na matawan ayuda sa masunod na bulan paglaog kan Pebrero. Iyan ang asigurasyon ni Congressman Pido Garbin Jr. sa padagos nindang pagbibisita sa mga hararayong barangay kung saan dakol ang sektor kan mga paraoma na piglilibot ninda kiribanan ang gobyerno provinsyal sa panginat ni Gobernador Bitsara para mariparo ang iba pang mga pangangaipo asin lalong-lalo na ang may kinaraman sa salud. Sa feedback kan mga paraoma naguluwas sa paningpiyo na bako sana ining pandemyang COVID ang nakakaapektar sa saindang oral daw na pagkabuhay kundi ining pagmamahal kan o pagmahal kaning abono asin kakulanginin mga gamit ninda sa pag-uuma. Alagad sigon kay Congressman Garbin, inot naman ninda ining pigigibo o na magkatarawanan ininin ayuda sa mga ibang barangay. Nagkatarawanan naman in mga tools asin sa iba may abono na pero totoong ang iba dahil pa iabot kaya yaon man ang padagos nindang koordinasyon kanako Bicol sa Department of Agriculture na yoman ang nagtataonin ayuda sa araw kaning sektor kan mga paraoma. Kaya na sigurasyon kan kongresista na diretso ang sa indang esforsos na magkatarawan man ayuda talaga ining mga paraomang ini sa pagtatabangan padagos kan gobyerno nasyonal to the Department of Agriculture. Yaman ang suporta kan gobyerno provinsyal Anako Bicol sa padagos na pagreparo kan sektor kan mga paraoma lalo-lalo na sa mga hararayong barangay. Yan pa din informasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Al sa istorya dyan sa luwas. Sige, inutunta mo na tabi, taod-taod bultadahan tayo na report. Inutunta po mo na tabi, ining sa tuya man na pagklarifikar. Although, initialmente ko ta na yun habo ko patulan ining gibo-gibo kan nagkakapera. Pero, this now has bearing and iguananin efekto in a way or another sa pagtubod kan sa tuyang makaimanwa na kung da ita makukurhiran, da kita makatabang sa gobyerno, sala ang resulta. What I mean is, kasuhapon baga, na interview ta si Alcalde Crisel Lagman Luistro kan tabako yaon naman pinagsubaybayan ni kumpadreng Jomar manunungod kumpadreng pading June sa pahayag so interview baga kay Presidente Duterte. So pahayag ni Presidente Duterte na maski si Mayor Crisel napaabutan ka ito. Si say nakaresibi sa Indonin video clip kan statement ni Presidente Duterte sa messenger sa Facebook na pinutol sa ilinaog sa na June suporsyon na nagpapahayag sa Presidente manunungod sa pag-discourage niya sa booster shots kan sa COVID. Mahiling mo na igwaning deliberate and malicious intent. Ano Jun? May talagang katuyuhan na i-dilute ang isip kan tao asin mag-crear ning animosidad
duman sa napinutol yun, so pahayag mismo kang presidente na pigdi-discourage niya sa tao na magpa-booster shot. And daibinugtakan, kuno arin ito, pinag-air yun. Yan. Maski si, hindi ko tabi ka mo kung nagka-receive, ako pigparapasahan ka as early as Saturday morning pa. Dahil ko pigpapansin ta. Ang ginibot akan makareceive kita ka ito, nag-research kita dyan. Dipisil bagaan haro ka na so presidente madadangog mo, mahihiling mo, nagpapahayag na pigdi-discourage niya ang booster shots sa tao na ini kan kampanya kan World Health Organization na magpa-booster shot kita. Pati si Mayor Crisel naka-receive manda ka ito. Ngunyan ang ginibo ni Mayor Crisel kan sa tuyang ma-interview, ang sabi niya, kinontak niya si Carlo Nograles sa Palasyo Malacanang. So tagapagtarambaga tabi kan Palasyo kan presidente. Buda dyan, so sa IATF. Pinaghapot niya, ibaga yun, kung makadangog ka ito, so mga anti-vaxxers, buda so mga talagang dai mo na kukumbinser yun, so, buda so ikatulupang lado na, maski anong gibo kan gobyerno, talagang dai ni dama ako, kakapitalo na naman ito. Bako, makrear na naman in riwurok ning kariribukan. Ito palang yun. So pahayag kang presidente was part kan sa iyang parang talk to the people kana kalihis pang taon. Siguro sometime between October or September 2021. Pero dahil ito ibinugtak duman sa mga pinagpigpawagas na video clip. Mahilig mo talaga na may deliberate intent na mag-inflict ng damage. So ito palan, totoo mananggad na tinaram kang presidente, pero kanakalihis pa itong taon kan so sitwasyon tadigdi sa Pilipinas, gulpi pa so kaipuhanan na makakompleto kan first and second dose. To supply kan bakuna kontra COVID sa Pilipinas kaito, dumango na nakakonsentrar sa first and second dose. And during that time, nagbutwa na so informasyon na kaipuhan magpa booster shot, nagbubutwa na so informasyon na kaipuhan ng magpa-booster shot sa mga kwalipikado. Tinaram kang presidente na wag mo na ta very bad, tadae pa natatapos so initial na kumbaga mixklada, kulang pa subako na ka ito para gamito na pang-booster shots. Gagamiton mo na subakuna para duman sa initial na first and second dose. And sabi ba kang presidente, very bad nga yata, masusobrahan man nga yung lawas nindo kung dai pa nga nga naglihis. Ang gusto sabi yung kaito, dai pa naglihis so minimum months na dapat patundagungo na subakuna bago ka mag-booster shot. Iton gustong sabihon, and that was broadcasted a year ago, kanakalis pang taon. Pero iwinag, data masabutan baya dyan ade. Maabilidad kitang mga Pilipino. Pero ang nagkakapira, gigamit nindaan abilidad ng iyan sa sala. Na paminsan susala na abilidad na asin nagigamit sa salang paagi. So abilidad nagigamit ninda sa salang paagi, nagiging efektibo John. Nagibagang efektibo ginamit sa social media for intentions na dai niya to isinata tapi gigibon niya iyan. O hilinga ta nagkrear na naman nin kariribukan. Salado man niya to na mga users kaining
advancement in information technology. Pigo para urutro to na ini sa programa ta kay itong mga nakaagi pa. Let us be responsible users kan sa tuyang information technology. Napaka papasahan ka ning impormasyon. Kadyan baga sa internet yun, it is a free market of ideas. Makatakot na taday mo na aram ang pure asin tamang informasyon kumpara duman sa diluted na impormasyon. Anyone can post anything na almost daibagad yunin. Control bako. Free willing, free for all. No rules. No rules. No rules. Daining ano pa man. Na kung ano pa man. Maski ano ang pwede ibuktak mo dyan. Matibayon nga ni kitang mga Pilipino. Burugtak dyan ning impormasyon na making it appear na legitimate buda may kredibilidad. Ito sa nang pag-post na ito kan pahayag kang presidente. Sa primero mong hiling bayad yun, makikigkig ka na tataro kayo ng pahayag kang presidente. Na nag-i-encourage nga ni ang gobyerno na magpa-booster siya. Tapos nagpapahayag ito sa presidente. Let us be critical and analytical and be responsible users enough kaining sa tuyang information technology na i-enjoy niya to ngunyan. Gamiton ta lang po sa tama. Bata, isus, pera de los ubos kita pang mga Pinoy ano dyan. Gulpiho na dyan sa internet nin. Pag magtugaan bulkan mayon, gulpi ang volcanologists. Politika, gulpi ang political analysts. Manlain-lain na kalamidad, gulpi ang mga aram na nindo, tabi. Ano daw kung gamiton ta ining sa tuyang overflowing talent and skills sa tama? Nagkariribok na subanuhan kan nakaresibi ka ito John. Dae pinasa. Nagutabi di. Pati soal kasi Mayor Crisel, maray nga nita may simbag o nitabi, basahon ko so simbag kan ko niyan, kan gobyerno. Pinagpasa man sa to. Pinagkuhan ito ni kumpadreng Jomar so report, pagkatapos kan report ni Pading Jomar, pinasa sa kuya so kuan, so simbag kan ining gobyerno, sabi digdi. Yun na ini susimbag po, babasahon ta in toto. So pahayag ni Sekretaryo Carlo Nograles, acting spokesperson, 24 January 2022. O kaso Lunes ini. On the September 2021 video clip of the President regarding vaccine doses. We have recently been informed that a video clip of President Rodrigo Roa Duterte recorded on September 30, 2021 in which he states that the 2 doses of the COVID-19 are sufficient. Tama na yang 2 doses is being shared by and utilized by some groups to campaign against the administration of COVID-19 booster shots. The said video clip should be viewed in the proper context. At that point, kang aldaw na ito, kang momentong ito tabi, kang panahon na ito, sabi ni Carlo Nograles, 21 million of our countrymen were fully vaccinated. And our priority was to increase this number, which is why the provisions of booster shots have yet to be approved. Iyon na so pinag-didiskuter taba kasubago yun. Nakaipuhan ko ng increason, dagdagan pa so mga first and second dose tanganing ma-attain so porsentahe ka nabakunahan ng mga Pilipino na targeted. Kaya pagdi-discourage ko na so booster shots.
The situation today is now vastly different. Iba na ngunyan. Kaya uyan baga subuster siya pinagbuhian na. The situation today is very different. Last November, upon the recommendation of our health experts, the government approved the use of booster doses for all fully vaccinated individuals as we had ample supplies, iguananing supplies na sufficient can vaccines and a substantial percentage of our population was already fully vaccinated. Yan na po. So pinagtataram niya ito kasubago. Yan. And then to further encourage the public to get their booster shots, the President in his December 2021 address enjoined the public to take advantage of the country's sufficient supply of vaccines against COVID-19 and get their booster shots to control the spread of the highly transmissible Omicron variant. We reiterate that there is clear evidence that COVID-19 booster shots provide additional protections against the virus and urge the public to refrain from sharing disinformation that will endanger the lives of our kababayan, compromise our efforts to contain COVID-19, and undermine our campaign to beat the disease. Yan po. Nadangog na tabi nindo. Ang pahayag opisyalmente kan Palasyo Malacañang manungod sa siring na bagay. Sana po, diyan na nagtatapos ang istorya mo na kaiyan to make it clear, and after the dust has settled, masabutan niya to ang totoong istorya manungod sa siring na bagay. Oras Pilipinas, 9:35 sakto. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tuga, ang Red Cross. Asin si Senador Richard Gordon. Sa tuwing darating ang dilim sa buhay natin, Alam ko, may tutugon sa ating pangangailangan. May mamumuno. laging nandyan ang Red Cross Volunteers. Muling tinatayo ang mga bahay at buhay natin. Binabalik ang ating dignidad at pag-asa sa kinabukasan. Kaya tiyak namin, anumang oras natin kailangan. Darating ang saklolo. Darating ang Red Cross. Always first, always ready, always there. This is a paid advertisement. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Medmi Manayaki Bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na asenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Rinibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistance. Ginatus na nagtatrabaho sa laong asinluwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat. Nagbubuokan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na nag-iserbe asin nagkatabang sa mga kaakian na sa indamang pagklase. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. APG Check this out. APG ang ngaran niya. Sa tuya na tandaan, bagong Legazpi uya na. Check it out now. Legazpi nyo magdangog, pakusugon pa ang tugtog. APG yauna kaya gabos na tatanyog. Matibay na abogado, matinabang makatawo. Alfredo Pidogarbinan ngaran ay bistado ko. Alfredo Pidogarbin sa bagong Legazpi. APG Alfredo Pinogarbin! APG ang ngaran niya. Alfredo Pinogarbin! APG para sa bagong Legazpi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin.
Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusidong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng paggamot. At mga katropa, isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much June. Diretso kang programa dyan sa luwas. May mga istorya pa kita bago kan iba pang mga pag-diskutir taman kan in mga issues. Nasa linya si kumpadreng Jim. Pading Jim, good morning. Go ahead na. Yes, salamat Abi Pade. Maray na aga sa mga paraantabay. Maray ka sunandalagan kan trabaho kan Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa barangay Tuburan digdi sa Ligao kung saan nagihan niya tungon niya na pagkaga an haros 2 story may wasunon na Albay Provincial Hospital kung saan kung pasiring ka sa Premier Distrito nasa tong parte ni sa tinampong sakop kan barangay na Siisi. Basado kay Gobernador Al Francis Bichara durante ka nakahuro niya to ini ka nagpa-share digdi sa opisina ni Provincial Engineer Dante Baclao, posibleng niya na taon matatapos na ini kung saan sa presenting sitwasyon ni na pandemya
talagang kaipuhan matapos tulos ini para maski puro papano may alternatibong ospital ang mga albayanos lalo na ang mga daikaya ang pagpapahospital sa mga pribado na mga ospital na aram yato day manigaran talagang mapagal kung nagkakahilang lalo na kung pribado dahil ta talagang uubusan ka dyan kikwarta. Oral daw nga, halos oral daw, regular I should say, na pigbibisita nga ni kan gobernador physicalmente sa trabaho. Regular na pigmomonitor ni Governor Bitsara yan. Kan makahuron taman nga ni, kan nakalis na si Mana, ano? Tama ito sa pigsasabi mo na quoted mo man si Governor Bitsara na kaipuhan na preparado sa provincial government na igong alternatibong madudumanan ang kababayan ta kita mga pobre na day kaya maglaog sa mga hospital na di kalidad na ang presyo pero ang serbisyo diyan sa provincial hospital pareho. Parehas pa. Matindi ni nakulaon tapos kompleto manin na kompleto dai ni kan mga pasilidad pagabot kan mga aldaw. Sa ngunyan haros may wasuno na lote na dating bakante ngunyan okupado na ininin mga building o struktura disenyo para sa Albay Provincial Hospital tabi pa de kung sa oras na mag-operate ini dakulang kagianan ini sa mga may kamatian na mga kababayan yato dahil anta natural iguanin na malalaugan sinda na alternatibong hospital aperat yan sa Albay sa BRTTH na talagang dahil manigaran surusuan dyan crowded na dahil ang taday man nga ni kita ki Albay Provincial Hospital ngunyan mamumundagan ini sa mga maabot na aldaw igwa na kita ni na panibagong hospital na pwedeng mag-akomodar kan mga may kamatian. Roger to that, sige. Yan tabi pa diyan sa tuya mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DC GB News. Salamat kumpadre G. One time sa satuyang programa Bertadahan Ten bako sa pagpromoter o kung ano pa man ha kundi let us deliver the news na kaipuhan diyo na maaraman na makapag mabuhay kan sa tuya bagang kuan buot bako sa taho na ni kang kadipisilan na here's the government something is being done by the government na ang sa tuyang pangangaipo at least maipnuan man lamang to a high level and percentage or degree tabi ano po diyan sa Albay Provincial Hospital diyan sa Ligaw tabi halos regular na pinagbibisita ang physicalmente na trabaho ni Gobernador Bitsara ano tabi si Ans mo na nasa linya. Ans marhay na aga, please go ahead tabi. Maray na aga sa Pio, maray na aga sa mga parantaba. I-follow up ini sa nangyaring incident okay na ko ang persona sa barangay Kagbakong Legazpi City sagod sa mga oras na ini sa Pio. Dahil pamaaraman kan mga otoridad kung si isa ini nga sarong lalaki na nako ang gadana sa Erarom kan Balay kan barangay Kagbakong Legazpi City. Susug sa padagos na investigasyon ngunyan kan mga miyembros kan Philippine National Police, Legazpi City Police Station sa Sipak 4, dahil pasindanin ideya kung sisay na personang ini. Dahilan sa sagkod sa ngunyan, wala pa ni na mga nagkaklamar na kapamilya kan nasambitan ng lalaki na persona mantangan mga residentes asin na barangay officials kan barangay Kagbakong Legazpi City asin man kan barangay Bariis dahil pa man na pagkaaram sa nasambitan ng persona. Pero sa ngunyan Sir Pio, padagos na nakabantayan na mga otoridad sa lugar ka na nakuhaan ka na lalaking personang ini dyan sa barangay Kagbakong Legazpi City para maaraman na disposisyon nagigibuhon din sa personang ini man tayo naghahalat naman ka na sukutim pati naman ka na punerayang ma-pick up sa personang iniligtab sa Pio sa barangay Kagbakong Purok-Size, Kagbakong Legazpi City. Dahil ano pa man na identity bagang nakuha dyan ano, susumbaga sa report ng kaso bago. Dahil nakuha na identification lamang, card or what tabi ano? Roger, tabi sa Pio, warang negative para kami, warang nakuha sa mga otoridad any form of identification kan personang ini. Okay, paki-describe giraray sa mga parantabay sa radyo ta sa video na hiling nato. So mga features kan lalaki, go ahead.
So kung ilalatawan tatabi si Pio sa mga parantabay, ining lugar na iniya sa pasisiring sa Sugoy kan Casillas Sorsogon, tulay ini dyan, halang taw ining tulay, and sa ibabang parte kay ini nako ining sarong lalaki na naka-t-shirt navy blue, nakaputing cargo shorts, and wala ini ning sinelas or sapatos, mantang ang kompleksyon niya, kayo manggi man sa natabi, si Pio, and wala ni na iding na kung anong tama, pero may nahiling na dugo sa right part kan o right pocket kan sa iyang shorts. Susog sa mga miyembros kan barangay council, barangay tanod, kan barangay Kagbakong, Legazpi City. Ang adidad pigakarkulo mga pira iyan. Poco mas o menos 40 anyos initabi, Sir Pio. Kopya, sige. Katabi si Pio, na informasyon digdi mag-aray sa barangay Kagbakong, kaibahan si Boy, sa mobil asinman si Angel Mostasa. Ang sigalero, DCGP. Yan tabi ha. Sana bako nakapartidayos. Pero kung nag-fit sa description na arog ka ito, pasiring ka mo dyan tabi sa Kagbakong, sa may tulay ha. Makikoordinar lang sa kapitan. Sana bako kapartidayos yun. Pero pag kung naghahanap ka mo na arog ka ng description, igoning arog ka na personang nakuha dyan, gadan, sa iraram kan tulay kan Kagbakong. Makikoordinar lang sa kapitanes, ano. And suduman sa Pulanggi Palanjun, ano, it is now kwan. So nagadan bagang Fire Officer 1, Senior Fire Officer 1 na si Kiapon. It is established that no doubt nagadan ito in line of duty. Tasya so ground commander, first responder kan kasulo duman sa hardware ni Liao, ano. Nagadan siya in the line of duty, and si Kapitan Nonoy Edran Salceda, so sanggunian, siya ang ma-spearhead sa sanggunian bilang kapitan, ano, bilang ABC president, na matauan nin opisyal na rekonesimiento kan lokal na gobyerno kan sa iyang pagiging herwe. In line of duty nagadan si Senior Fire Officer 1 Kiapon na taga Pulanggi, nagresponde sa kasulo, nagadan tauan ni nagakanigong rekonosimiento kan gobyerno sa pagbubuwis kan buhay bilang pagsalamat asin pagrekonosir kan sakripisyo buda trabaho. And yung financial assistance na ipapaabot siyempre sa familia, magkukontribo po sa mga miyembros kan sangguniang bayan, buda so asosasyones ning kapitanes dyan, yung mga ABC, igwaning itatao man na kantidad, para dyan sa nabayaan na familia. Ang logic behind and the rationale behind is sa mga oras na ini kay puhanin tabang ang familia, de pwedeng pabayaan basado sa pahayag ni Kap Nonoy Edren Salceda. Ni kadua, it's high time to give recognition sa ining unselfish efforts na ginibo kan sarong miyembro kan Bureau of Fire dyan sa Pulanggi na itinaya man sa iyang buhay para sa naman na malibre ang kagabsan. So si Kap Nonoy Adrian ang ma-sponsor kayan dyan sa Sangguniang Bayan sa nasambit ng resolusyon, and itong so pagpapaabot ni nagakanigong asistensya financial, because in this dire times ay puho na tarabang-tabang iyan. Sabi baga ni Kap Nonoy, no one should be left behind, ano. One Pulanggi, one town, one people. Sa ano man na makakayanan na maandurugan ang pangangaipo kan komunidad, individualmente o as a community as a whole, sa abot kaya, ipapaabot yan tabi. So yan po ha, may financial assistance na mamaniugot yan na mabilog, maitao sa familia, and pinag-spearhead yan na Kap Nonoy Edren Salceda dyan po sa Pulanggi bilang pagrespeto asin pagpapasalamat sa serbisyo sa tahaw na inikan pagmundo. Igwa po ni nagrekonosir kan heroic act na iyan na ginibo po kan sarong miyembro kan Bureau of Fire Protection dyan sa Pulanggi. So yan, ipapasa yan siyempre sa body, sa Sangguniang Bayan, and I for one, dahil nagtutubod ako, dahil yan dyan magkakaigon ng problema, ipapasar iyan bilang pag-recognize kan lokal na gobyerno sa heroic act yan ni Senior Fire Officer 1 Kiapon kan Bureau of Fire Protection Pulanggi, ano, na pinag-aasikaso na yan ngunyan
narakap nunoy na Adrian Salceda po sa Pulangi. Yun na nga ni baga, one town, one people, sararo, ang pag-iriba-iba, magdaramay-damay. Yan dyan sa grupo man ni Kap Nonoy Adrian Salceda, iyan po, it is being assured na ang gobyerno will be so grateful enough. Kaya iyan po, ipapasar ang resolution andyan, recognizing the efforts, as in pagpasalamat, kasabay siyempre ang pakikidumamay. Yun na nga niyan, the tragic event na itong si Senior Fire Officer Juan Quiapon nagadan in line of duty. Sige, so yan po. Ang latest duman sa grupo man dyan sa Pulangi, nara Adrian Salceda, Kap Nonoy Adrian Salceda. We will be right back. Pakalis po kayo ni. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Upon detalyas kan alas 10 na bareta, nadagdagan ang numero kan mga naarestar kan Philippine National Police dahil sa pagbalgar kan ipigpapautob na gun ban ngunya na eleksyon. Base sa datos kan PNP, nasa 343 ang total ng numero kan mga nadakop na nagbaylar sa ipinagpapautob na gun ban sagkod kasuhapon Enero 24. Ini matapos na madagdaganing 25 na mga bagong nagkadarakop kang pulisya hali sa 3,688 na piglatag sa mga checkpoints o kaya na mga checkpoints. Sa nasabing bilang, 23 digdian sibilyan, 2 man ang security guard na nadakupanin badil, luwa sa saindang duty. Nakumpiskar kan PNP ang nasa 16 na mga armas, mantang 52 man ang mga nagkakorumpiskar na nakakagada na bagay asin bala. Alas 10 na bareta sa Lado Nacional, pinagsurat sa newsroom News Direct Edwin, News Manager Mar, Juna Police Technical Control si Arven sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat with Downy Antibac. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Yaho na si Nonoy, Nonoy Kap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Kap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Kap Bistado na mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatodin, pag-asenso asin ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Kap, yaon permita tabanganan kabataan ni Nonoy Kap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Kap Adrian Salceda. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung
Bimbi Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninday mababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Tiita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kong Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Oh, padi, nata ka nag-idali. Uni bagamadi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang gadmadi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Center. Tasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabo sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin
asin serbisyo. Oh, sige na Madi, tamaduman na kami sa Ravax Animal Bite Center para mabakunahan na si Nonoy ko. Maging bakunado asin siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Center. Siguradong alaga ka dito. Available manan sa indang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccine asin iba pa. An sa indang clinic bukas Lunes, sundo Sabado. Puon alas 8 sagkod alas 5 din hapon. An Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan PNR Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sa nakan APEC or magapod sa mobile number 0917-104-4591. An Ravax Animal Bite Center, Iguamaning Branch sa Tabaco. Sa inutan kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa ampangan kan Card Bank. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock! Who's there? Ako, Maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako, Mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo. At sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak ng bagong tapang, pagsubok mo ay malalampasan. Sasama-sama huling patak, tumitindi ang bagong laban. Hanggang sa huling patak, para sa pangarap, para sa pamilya, para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat June. Good morning sa satuyang amigo kay Sir Tonton na diang dyan sa Uncle Ton's Pizza sa may patula-tula. Ano, tabi? Yan. Good morning, sabi, Sir Tonton. Buda sa imong partner, si Punks na Alamares. Yan. The best ining doa pag minatandem dyan sa pag-setup nin mga audio systems sa vehikulo. Yan. Sa auto. Yan. Sir Tonton, good morning. Salamat tabi, Sir Tonton, ha. Buda dyan sa Uncle Ton's Pizza. Yan. Sa tula-tula. Kumusta sa pamilya tabi, Sir Ton?
buda kay Sir Punks na Alamares. Punks, tamang-tama, good morning. Okay na so dashboard. Maputi o na LED dyan, gari brand nyo. Salamat Sir Punks, tabi ha. Yan, and good morning sa Indogabos. So, report ni Pading Al, ito bagad yun na pagtaonin tabang sa mga parauma, kanako Bicol, ay buhay pa ka ito si then Congressman Rodel Batucabe, barkada ta. Isaro yan sa susustiniran kanako Bicol na sektor kan sosyudad na matabangan. Remember ka ito, nagtaungan ni isindanin mga karabaw. Ha? Na para sa mga parauma dyan sa Masbate and somewhere else sa iba pang probinsya, sa Catanduanes gayon dito, somewhere else yan sa Camarines Sur. Basta, igosin na pinagtatao na tabang para sa mga parauma, pati itong sa mga abono. Yan, and farm implements. Because ang logic behind dyan, this di pa ka ito, sagkod mo niya, napigapadagos na ra Congressman Saldico, o na ra Congressman Garbin, is the importance kan pagpapakusog kan lado nin agrikultura. Remember na kan kita po nag-agi sa mas dipisil na sitwasyon itong ECQ. An suminos tinira sa satuya sa pagkaon, an mga paraoma yun sa totoo lang. Ang mga yaon niya sa paraoma, nagkatanom ning gulay, paroy, karabasa, mga puro pagulong na yan, bataw, sitaw, gabos yan tabi. So it's high time na sustiniran po yan. Maski puro paano sa abot kan makakaya, kaining mga programa ni gobyerno man na so ako Bicol, iyo ang nagiging koneksyon tanganing sa gobyerno maipaibaba, maipabulos ining mga beneficios para po sa satuyang mga paraoma. Kaya di pwedeng paglingawan yan basado sa pahayag yan kan mga taga-ako Bicol, nara Congressman Saldi, nara Congressman Pido, di pwedeng pabayaan yan na sektor de agrikultura because it is the foundation of a well-founded economy an agrikultura. So, igo nga ni ibagang kanakaaging taon yata ito, nagpasiring di si Secretary Dar. So, mga paraoma dyan, nakaresibinin na qualified 5,000 ito na hinugot duman sa rice tarification law na ginibo ka ito nara Congressman Garbin duman sa lower house nara Congressman Joey. Rice tarification law. Duman hinugot, so nakolekta kan gobyerno na billions of pesos na ibibaba man sa mga parauma. It's one way of making a strong agricultural foundation po para sa Pilipinas. Yan, padago sa pag-asistensya kan ako Bicol sa mga parauma through implements, farm implements na iyan, kunigoning cash subsidy na i-release, mga abono and transfer of knowledge patabi. Yan, kaipuhan na pakusugun yan na sektor kan parauma bilang sarong integral part po kan sa tuyang ekonomiya. So duro-diretso po yan. Kan ako Bicol na pinagsusustiniran diyan sa tuyang palibot. Saro lang yan. So component kan yan na pigopadagos po kan ako Bicol. Sige. Numero 18 anak ko Bicol diyan sa balota. Si kumparing Jim Marhay Naga, please go ahead man tabi. Yes, salamat tabi pa may paisi ang Rural Health Unit kan ginubatan na dahil nango na sa mga may tuyo magpasiring sa RHO ginubatan sarado tabi pa day. Napano. Pagkaso hapon. Napano. May mga nagparasitive na naman. Ay naku. Kung matatandaan baga kan sa kasagsagan kan sa mga ECQ, GCQ, pero may bagang nalalockdown ini. Ngunyan,
Yun na naman, sa may nagpa-positive. Although, kampante man si Mayor Jima Anong Hoko, Dr. Joanna Limos, nagabos na ini bakunado. Maabiso na sana kuno arin ini mabukas. And sa mga pagbakuna, diretso man giraray as a schedule, pero ang mabakuna sa mga taga PHO ta nag-request arog sa Kamali, gari nag-request man sa lokal na gobyerno kan Ginobatan, inakoder halin sa Provincial Health Office para mag-conducer nin mga pambabakuna tabi pa de. To the rescue giraray so sa tuyang men and women kan PHO. Diyan sila sa pag-ipno na naman kan pangangaipo ano. Yan, sige. Pero ang karahayan sa mga bakunado na asymptomatic man, nagkaigwasan na nin pag-isolate. Pagkatapos i-disinfectar itong mga pasilidad digdi sa laog sa luwas asin sa laogan RHO. Ang karahayan nga ni kumpadreng Jim kan mga kompletado ng bakunado plus igong booster, day na ning quarantine, day na isolation lalo pag doctor care. Tay na, makuha ka na sana. Ma-isolate ka sa diri mo. O ingat-ingat na lang. Oo. Nganing maging responsable. Yan. Although yung man sa tabi pa de. Sa bago nga ning matrix na ipinagpaluwas man ni Congressman Joey ali sa DOH, yun na yan. So, mga fully vaccinated and may booster shots na. Zero na quarantine Zero na. Ingat-ingat na lang. Mag-isolate na sana. Sabi ni Mayor Jim Anong ko, dahil man ay nimarag na kan mga inot na ngayon nagpo 14 days pa. Mga kuha na sana, few days man sana dahil. Na mabis na sana sinda. Kung na rin ini maburukas. Basta, so mga may tuyo, may magpapakonsulta. Kung ano mapacheck up. Dahil na mo, sarado mo niyan, mabubuyo lamang sinda. Yan, okay. Sige. Okay, yan tabi pa dahil. Mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si GB News. Salamat kumpareng Jim. RHU kan ginubatan sarado ha. Ito po may nagparasitive na naman. Pero the good thing of it is salamat sa mahal na Diyos ta. So sa tuyang mga mediko, so sa Circulo de Medico Diyon sa national na level, nahihilig na ninda so downward trend kan productivity rate kan virus duman sa Metro Manila. Nagbababa na maski so Okta Research Group nahihiling na so indikasyon downward trend na. So anong gustong sabihon kay ni ang masunod na kaya na mababa so mga nasa luwas man kan Metro Manila. In fact, sa post man ni Mayor Noel, single digit na lang kasuwapo ng Ligaspi. Nagda-downward trend na. So sige po. Sustiniranta po ini. Tanganing makuan kita, gian-gian na tabi, Muda ingat lang po tabi, yan. So, may nagaputig di sa text sa tuya, so Janssen, igo pa po na yung mga booster shots yan na kay puhanan. Gabos po na kuan, gabos na, iyan na kunyan, naka-receive ning single or double dose. Puro po yan tabi kay puhanan nin booster shots, tabi ha? Yan, maray na agad at tabi. Sa mga taga Rapu-Rapo, Buda San Miguel, yan. Maray na aga tabi dyan sa Saindo. Rapu-Rapo and Isla San Miguel. Serpio, Janssen vaccine po. One shot lang tabi. Need pa tabi booster. Yes po. Pasiring ka dyan sa Saindong barangay o kaya sa Indong munisipyo. Igwayan, ning booster shot pang kaipuhanan. Happy birthday na tabi sa pinsan niyang sa Nueva Ecija, si Glenda Aranya. Yan, Glenda Nene Aranya. Logroño Aranya family ang nagbabati. Yan. Maray na agad yan sa mga taga-Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Happy birthday da sa pinsan ninda. Si nasa Nueva Ecija, si Glenda Nene Aranya, hali sa Logroño and Aranya family. Yan, happy birthday tabi ha. Present yung mga taga Virac. Sabi naman ni 7017 naka-monitor sinda. Mga taga Virac present man tabi. And diyan po sa gabos na mga taga Kabangan kan Legazpi. Maray na aga tabi. Kay Kwan kay ining yi na alawrin sa tuyang barkada tabi ha. Good morning. O digdiman sa kuan niya to DCGB News Online hilingon ta so nagpaabot man in mga kuan mensahe
Good morning from Pulangi, Albay. Sabi ni Jessica Reyes. Sabi ni Mike Che, ano po nangyari kay Sir Ariel Aike? Namahingalo na po si VP Ariel. Okay, sa Pulangi, sabi ni Jessica Reyes, good morning. Maray na aga tabi sa Indogabos, taga Bicol watching from General Trias, Cavite. Si Arnel Baluzo Belanghel, good morning tabi. Teng Broquesa, good morning. Sulid DCGB, mga tao digdi sa ginubatan. Bayaon sinda si Teng na Broquesa. Uyo tama, Teng diretso naman kamo dyan, to the rescue naman sa PHO sa ginubatan para sa mga bakuna. So RHO baga dyan, nagsarado nga una taygon mga nag-positive sa COVID. Si Angelo Marcaida watching from Taytay, Rizal. Sir Teng na Broqueza, good morning tabi sa Indo dyan. Solid DCGB daw ang mga taga-ginubatan. Tabi yan, good morning sa Indo. And eto pa, salamat Ping, good morning. Good morning man tabi yan sa Indogabos. And today is January 25. Dahil po malilingawan, mga membros kan SAP 44, nasagkod ngunyan, dahil pa nakakakua nin hustisya. Ano baga tabi John? May mga kababayan kita, taga Catanduanes, na nakasabay duman sa SAP 44. Pero nako, what happened tabi? May nakulong na ba? Ala pa. Dahil po paglingawan ang heroism na pinagtaokan sa tuyang mga kababayan na pulis na miyembro kan Special Action Force panahon kay ito ni dating Presidente Noynoy Aquino. January 25 will never be a forgotten part kan history po kan Republika kan Pilipinas. Maray na aga tabi kay dating kinatawan now City Councilor Raul Roy Borrejon. Makusog na tabi kita dyan. Kinatawan and City Councilor RB sa Tabaco, sa 106.9 WGB FM. Nakahook up po yan, sir, ang WGB FM dyan sa Tabaco from 5 a.m. to 11 a.m. daily sa DCGB tabi. Yan ang sa tuyang sister station dyan po sa Tabaco City, Nakamonitor si City Councilor and kinatawan RB Borrejon tabi yan. So mga nagapot po kang burol ni VP Ariel dyan po sa St. Peter's, room 101, chamber 101, and ang lubong sa aga 1 p.m. ang misa de requiem sa Bicol Memorial Park. Ang misa na mismo tabi di sa pangarang kan tropa, pwede na June. Tamang-tama na niya, sabi ni June. Salamat kan sa ido pag hinanyog, asinamang Diyos ang magbantay. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Rafi Tulfo para sa ATC VitaSync, made by ATC Healthcare. ATC VitaSync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If